37° Aplec Internazionale 2025, organizzato da Adifolk et à Città di Bastiglia. L'Aplec, c'est le grand festival de la culture populaire catalane qui, depuis 1998, a voyagé dans le monde entier, avec le soutien de la Generalitat de Catalunya et des députations de Barcelona, Tarragona, Lleida et Girona. Speriamo che la vi piacerà stasera. Ora comincia un pedale. Benvinguts al 37è Aplec Internacional 2025, organitzat per Adifolk i la ciutat de Bastia, la gran mostra de la cultura popular catalana que des de l'any 1988 viatja per arreu del món, amb el suport de la Generalitat de Catalunya i les diputacions de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Esperem que gaudeixin de la vetllada i que comenci l'espectacle. Benvinguts a Catalunya, un país a la vora del mar Mediterrani, on durant milers d'anys ha evolucionat socialment i políticament fins a convertir-se en una entitat ben diferenciada. La seva pròpia llengua i tradicions són una riquesa innegable junt amb el tarannà del poble català. Un poble obert al món, cosmopolita, amigable i molt amant de posar en valor tot allò que els fa particulars per fer contribucions notables a la cultura mundial i enriquir-se culturalment de manera altruista. Benvenuti in Catalunya, un paese che costruito da voi mille anni ha sua identità non taglierebbe del Mediterraneo in cui una personalità unica et assimilada. La langue et les traditions catalanes sont une richesse inestimable, tout comme la nature même du peuple catalan, un peuple ouvert sur le monde, cosmopolite, chaleureux, un peuple désireux de mettre en valeur ses particularités pour apporter sa contribution à la culture universelle et s'enrichir de celle du reste du monde. A Catalunya trobem diferents construccions humanes que intenten arribar al cel amb les mans creant columnes. És el moment de les 4 columnes que representen les 4 barres de la Senyera, la bandera nacional di Catalunya. In Catalunya sono parecchie costruzioni umane che provano a giungere al cielo in cui emane, formando 4 colonne che rappresentano e 4 strisce di la Senyera, la bandiera nazionale catalana. Catalunya té un patrimoni folclòric molt ric i viu. Darrerament ha tingut un poderós renaixement i consolidació com una manera alegre d'expressar la identitat catalana.
esperem que estiguin preparats, perquè això només acaba de començar. La Catalogne possède un patrimoine folklorique très riche et vivant qui a récemment connu un puissant renouveau. Sa mise en valeur est une manière joyeuse d'exprimer l'identité catalane. Siete pronti, che la comincia lo spettacolo. Alegria,
Bona nit a tothom, sigueu benvinguts a la nostra festa major. Soc en Folk, el capgros d'Adi Folk, i avui us acompanyarem en aquesta nit de festa major catalana. Ja veuen que estic acompanyat per 4 capgrossos de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya i que representen les 4 estacions de l'any, amb la particularitat que, segons l'època de l'any a la que ens trobem, només en cobra vida un. És per això que avui m'acompanyarà a la tardor. Donem-li un fort aplaudiment perquè m'ajudi amb les traduccions en aquest espectacle. Que comenci la mostra de lluïment dels entremesos festius del nostre seguici. Buonasera a tutti, benvenuti a festa d'oggi di un nostro paese chiamata Festa Major. Ello si chiama Folk e è a mascotta di Ladi Folk. E lo diamo Audono. E so uno dei 4 fratelli che rappresentano i 4 stagioni di l'anno. Chacun de nous ne se réveille que pendant sa propre saison. Je suis donc très heureux que la rencontre internationale de cette année ait lieu maintenant, au début de l'automne. In cui folk accompagneremo stasera durante questa festa catalana e saremo elli contenti se abbiamo passato una bella stonda e in più se abbiamo imparato qualcosa. Allez, ci siamo, sommi, come lo si dice in catalano. Découvrons maintenant comment on fait la fête en Catalogne et quelles célébrations populaires font partie de la Festa Major. Però abans de bon matí és moment d'activar-se, de jugar i començar amb la diversió que ens proporcionen el gran nombre de jocs tradicionals de la cultura popular catalana i que han anat passant de generació en generació al llarg dels anys. Maintenant sur la festa, tout le monde peut jouer à une autre giochi traditionnelle. Que l'on soit jeune ou vieux, tout le monde peut tenter sa chance avec plusieurs de nos jeux transmis de génération en génération. Ben jugat! Catalunya és un país amb una alta proporció de figures de bestiari. Aquestes inclouen totes les tipologies d'imatgeria festiva que es porten individualment o com a part d'un grup i amb tècniques personalitzades. Ben jugat! Catalunya és un país amb una alta proporció de figures de bestiari. Aquestes inclouen totes les tipologies d'imatgeria festiva que es porten individualment o com a part d'un grup i amb tècniques personalitzades, funcions i simbolismes. Tenen el seu origen en el teatre medieval de les processons de Corpus Christi, evolucionant i adquirint entitat pròpia en cercaviles. Molts pobles catalans i la majoria de ciutats tenen bestiari representant animals tant reals com mitològics. Doncs, els reals posaven en relleu i valor els útils en moltes tasques diàries i els mitològics servien per alimentar llegendes de tot tipus. Folk nous a parlé des animaux folkloriques catalans très présents dans les fêtes populaires. Chez nous, il existe de nombreuses figures animales qui peuvent être portées par une seule personne ou faire partie d'un groupe avec leurs techniques, leurs fonctions et leurs symboles particuliers.
Sta tradizione via esoraighe in udeadro medievo, in particolare durante le processioni di Corpus Christi. E più comune sono figure d'animali, reali o mitologiche. Les figures mythologiques servent à alimenter les légendes populaires, à effrayer les plus petits et à développer l'imagination, tandis que les animaux réels, comme les mules ou les chevaux, mettaient en valeur leur rôle important dans le travail quotidien. Ara, mireu la seva dansa al bell mig de la plaça. I per continuar amb el seguici, trobem el Ball de Pastorets, un ball vinculat a la representació de Betlem o de la Nativitat i relacionat amb les danses de pastors, no bucòliques, sinó virils i dures. I és que invocar la fertilitat del sol i celebrar la vitalitat de la vegetació no era gens fàcil. Comme Folk vient de l'expliquer, nous vous présentons maintenant El Bal des Pastorettes, la danse des bergers. Dans le passé, ce n'était pas seulement une simple danse, mais plutôt un rituel. Les bergers se frappent entre eux avec de longs bâtons et représentent la partie la plus virile de la fête. Per elle, l'histoire ou Nerami Casol ou un piaget, ma di nu una manera di chiamare fertilità di Adar e di ringraziare Dio per l'abbondanza di vegetazione. Allora, o pastori, fate duede a vostra forza.
Tardor, explica'ls que és moment de tornar a la imatgeria, i és que els gegants no són únicament figures de cartró o pedra que caminen pels carrers i places del nostre país. Són éssers estimats pels nostres nens i que els fan treure un somriure d'admiració, i encara gaudeixen més quan desafien les lleis de la física per realitzar les seves exclusives coreografies. Representen personatges locals, històrics i llegendaris, convertint-se en símbols poderosos d'identitat patrimonial, local i nacional. Quan veiem els gegants als carrers, vol dir que la festa ha començat. Comme tu l'as dit, Folk, levons les yeux maintenant, car ce moment est dédié aux géants. I giganti, in catalano, els gigants. Un sommitazolo vigurevate di cartone, che sfilano per i garudi e piazze di tutta Catalogna. Ripresentano in noi personaggi storici o di leggenda d'ogni città o paese e sono simboli dell'identità locale e nazionale. È una mica così facile a fare moa, può non pisare sino a 80 kg e misura sino a 4 mètres d'altura. La tradition des géants en Catalogne remonte au XIVe siècle. Lorsque vous voyez ces géants dans la rue, c'est que la fête a commencé. La presència de gegants en les festes catalanes es pot remuntar al segle XIV i continua a dia d'avui, evocant éssers mitològics, fantàstics o personalitats locals. Gradualment, es van anar distanciant dels seus orígens religiosos i es van convertir en una part essencial de les celebracions laiques i festives. Però atenció, que no venen sols, els acompanyen els capgrossos i els gegantons. Comme l'a expliqué Folk, les géants ne viennent pas seuls. Ils sont accompagnés d'autres personnages appelés gigantons et capgrossos, qui en catalan signifie grosse tête. Questi sono personaggi più ciunghi o imitazione di figure maior di giganti e di regola supportate dai più giovani di Europa. Les capgrossos, comme Folk et moi, représentons ou imitons des personnages locaux, des villes et des villages dont nous sommes originaires. Nous sommes portés aussi bien par les adultes que par les jeunes, mais avec tout ce poids sur les épaules et une visibilité limitée de l'intérieur, nous faire bouger n'est pas une mince affaire. Una nineta que m'hi fa penar. Si els seus ho volen, se ne consolen. Jo m'hi voldria casar. Jo hi vaig on vinc de la vora de l'aigua. Jo hi vaig on vinc de la vora del riu. Jo hi vaig on vinc de la vora de l'aigua. Jo hi vaig on vinc de la vora del riu. Quatre vegades la nena m'ha anat, quatre vegades m'han dit que no. Quatre vegades, quatre carbasses, Déu-los conservi la bona llavor. Jo hi vaig on vinc de la vora de l'aigua, jo hi vaig on vinc de la vora del riu. Jo hi vaig on vinc de la vora de l'aigua.
d'una de les danses més alegres i tradicionals de Catalunya, el ball de cercolets. Amb els seus petits cèrcols a les mans, els balladors i balladores creen figures plenes de color i moviment que ens captiven i ens transporten a les festes més antigues dels nostres pobles. És un ball que transmet energia, ritme i molta alegria, una veritable celebració de la nostra cultura popular. Prepareu-vos per deixar-vos portar pel compàs i l'alegria del ball de cercolets. Awa tokaboy agode dunu di wali piubiwi et traditionnel de Catalunya, walo di cercolets. Avec leurs petits cerceaux à la main, nos danseurs et danseuses forment des figures colorées et mouvementées qui nous transportent directement vers les fêtes anciennes des villages catalans. C'est une danse qui rayonne d'énergie, de rythme, de joie, un véritable hommage à notre culture populaire. L'achat d'une bourtada eridini, esperti di gunoi, l'allegria di walo di cercolets.
bastons té arrels molt velles i incertes. D'una banda, ve de danses acompanyades amb pals llargs, com els utilitzats per pastors. D'altra banda, ve d'antigues danses de guerra ballades amb espases, similars a uns altres països. És ara una de les danses més esteses a Catalunya, amb centenars de grups especialitzats, cada un amb el seu propi vestit. La coordinació necessària, però sobretot el ritme, que gradualment augmenta el tempo, fan del ball de bastons un espectacle extraordinari i emocionant. Un podria dir que és la lluita feta dansa. La mascotte folk nous annonce l'arrivée des danseurs avec leurs bâtons appelés bastones. Uns amis cadrou pour l'origine de Istual antigo assai, forse liado a Iuali Basturec e Madinu all'anciano Iuali Guerrieri. Biderede che si waston lui, soit assai più corti, qui quello di Nanzo. Dans cette danse, une coordination précise est nécessaire et comme le rythme s'accélère progressivement, cette performance avec les bâtons est très entraînante. Ça ressemble à une sorte de chorégraphie de combat.
Arroa pensavamo che c'è da piantata, ma durante il visto di un paese catalano, arrivato un cine, anche se ho fatto di sevora un così pratico per stare assente un canto rurale, era di primura per noi di presentare questa tradizione così arraigata nella nostra cultura popolare. Efectivament, Ardó, tot i que els exteriors no són el millor lloc per una coral, un element de la cultura popular catalana que no podia faltar en aquest espectacle és el cant coral de Catalunya, que s'ha plantejat a partir de la societat civil que l'ha creat, la promou, s'organitza i s'expandeix des d'una llarga i continuada tradició, de la qual tots els grups en són hereus i partícips fins a l'actualitat. A part del moviment de les caramelles, en la qual participen per tradició molts cors, el cant coral representa el compromís amb la cultura a través de la música i el cant. Aujourd'hui sur scène, il n'y aura pas un seul, mais deux chœurs pour nous faire prendre conscience de l'importance majeure du chant choral pour les Catalans. Les chœurs sont organisés et soutenus en Catalogne par une large participation de la société civile qui contribue fortement à la préservation des traditions catalanes. E desideraria oggi permettere una varietà di riti e di melodie. Stiamo assente. Seguint amb la música, si hi ha uns sons que ens sentim nostres, de la mar i de més enllà del Gran Blau, sens dubte estem parlant de l'havanera. És necessari trobar els seus orígens en la contradansa criolla, la dansa cubana o la dansa de l'Havana, una dansa antiga molt popular a les seves places i salons. Va arribar a Catalunya gràcies a la tornada dels nostres valents i arriscats ancestres que van marxar cercant el Dorado, convertint-se en aquells indians que van aportar tant a la seva estimada Catalunya. Si no, mai podríem parlar de la vella Lola o del meu avi. Quando parliamo di nostre melodie e canzoni legate al nostro mare, parliamo ben intesa di l'habanera. Comme Folk vient de nous l'expliquer, les racines de l'habanera remontent à Cuba, où ce genre était très populaire dans les salons de danse de la Havane. Col tempo, l'habanera è giunta in Catalogna per via degli soldati, i marinari o anche i migranti catalani che sono buttati in casa Zoia
e ci hanno portato a famosa bandiera. E qua sta di assai. A bordo del català, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. El timoner i el Nostramo i 14 mariners eren nascuts a Calella, eren nascuts a Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat. Abans de la guitarra solien cantar. Visca Catalunya, visca el català. Arribaren temps de guerres, de perfídies i traïcions, i en el mar de les Antilles retronaren els canons. I els mariners de Calella, el meu avi enmig de tots, varen morir a coberta, varen morir al peu del canó. Quan el català sortia al mar, cridava el meu avi: apa, nois, que és tard. Però els valents de bordo no varen tornar, no varen tornar. Tingueren la culpa els americans. Vinga, tothom! Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar, solien cantar. Visca Catalunya, visca el català. Visca Catalunya, visca el català. Spero che vi sia piaciuto questi gruppi musicali e che voi vi adattano, perché siamo sicuri che a momenti starete sfidati. Efectivament, Tardor. Esperem que hagin aprofitat per respirar, perquè ara veurem l'actuació del Ball de Valencians. Música, dansa i construccions humanes. E quelle famose costruzioni umane. Les constructions humaines sont une expression emblématique du folklore catalan. La danse des Valenciens en est l'une des formes les plus anciennes, considérée comme le précurseur des fameux castells, o ballo di Valencians, mischia ballo, musica e figure umane semplici, di poca altura, ma in un forte valore simbolico e festivo. Vêtus de costumes traditionnels et accompagnés de la graille et d'autres instruments populaires, les danseurs représentent une tradition vivante qui unit le corps, le rythme et la culture du collectif.
Doncs ara és moment de tornar a la dansa i ho farem amb la nacional de Catalunya, la sardana. És sense cap mena de dubte la dansa més coneguda i internacional que tenim. Però deixeu-me que la presenti com el gran poeta. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Una dansa interpretada en cercle. Ha evolucionat d'una antiga dansa coneguda com a sardana curta. A meitat del segle XIX, el músic Pep Ventura i el ballarí Miquel Pardas van introduir alguns canvis que han perdurat fins al dia d'avui. Una mostra n'és que veurem el format de lluïment i el format de punts lliures. Comme l'a dit Folk, revenons à la danse. Dans quelques instants, nous vous présenterons la danse nationale catalane, la sardana. È un ballo che si svolge in circolo, nato da accudietta sardana corta. A metà del XIX secolo, il musicante Peppo Ventura e il ballerino Miguel Pardas hanno fatto i scambi qui sont sempre in onda oggi. Vous allez maintenant voir deux types différents de sardane. D'abord, la danse sur la pointe des pieds, où les danseurs choisissent librement les pas et les adaptent à la mélodie. Puis, la danse traditionnelle. A sardana si balla in tutte le feste di Catalogna e tutto il mondo ci può partecipare. Per ora non potrebbe mica ballare con noi, ma vi presentiamo quantunque. Allora, come si dice in catalano, prima di cominciare a sardana, cobla in daban.
I per tal de tancar aquesta mostra de dansa, no ho podem fer sense tenir en compte els esbats, que ens porten una música, un cant i una dansa de parella estesa per gran part de la península Ibèrica i força arrelada a Catalunya, especialment a Ponent, Pirineus o Terres de l'Ebre, si bé actualment les podem trobar a qualsevol punt del país. Folk nous a annoncé qu'un groupe folklorique catalan typique allait maintenant se produire et clôturer la partie dansante du programme. Sti gruppi folclorici sonada in Catalunya au principio di XIX secolo cu scopo di mantenere il patrimonio musicale e il ruolo popolare, datando si trabalho di modo sistematico a pro di sua conservazione e di sua promozione. E nel repertorio c'è la famosa rota, assai spartuta nel territorio della peninsula ibérica. La rota combine à parts égales musique, chant et danse. En Catalogne, la rota, connue sous plusieurs noms différents, fait partie de la culture populaire locale, en particulier dans la région des Pyrénées et dans les régions occidentales. Nous espérons que vous apprécierez le spectacle.
seguint el calendari lunari de pagès, arribem al solstici d'estiu i amb ell el començament de la gran majoria de les nostres festes. I què millor que per entrar amb bon peu que sotmetre'ns al poder del foc i la neteja espiritual. A Catalunya, els diables i les festes de foc són molt esperades ben entrada la nit, doncs són els màxims representants de la dualitat entre el bé i el mal, al ser la personalització mística dels camins que ens comporta la vida. És moment de deixar-nos portar pel poder hipnòtic que ens provoca el foc. A cultura popolare e o folclore catalano ci spiegano l'origine di Evigur e di Diawl. De nombreuses fêtes populaires en Catalogne sont célébrées pendant le solstice d'été et le feu y joue un rôle particulier. Le feu est porté par les démons avec toute la symbolique de dualité entre le bien et le mal, de purification et de protection qu'il renferme. Allora lasciate via da forza di un vogo in aborrossima dimostrazione. Nous ne vous présentons ici que quelques diables et vous verrez que les flammes brilleront encore plus dans l'obscurité de la nuit à la fin de la soirée. Spero che avete passato una bella stonda con noi per la nostra festa, ma vi pare disante un odore di polvere. Et aux ailes, puis à Vesta Major, ça va compiere. La fin du spectacle d'aujourd'hui sera célébrée dans une danse folklorique typique à laquelle tout le monde peut participer car elle se danse de manière spontanée en suivant le rythme de notre musique traditionnelle. I ara sí, anem acabant la festa major fent referència als balls i danses tradicionals catalans que es ballen espontàniament al so de músiques tradicionals i com a mostra farem el ball del fanalet, que si bé la tradició diu que un cop s'apaga o es crema el fanalet, els dansaires han de parar de ballar fins a veure quina parella queda al final del ball. En aquesta ocasió es farà un canvi de parella per tal de portar un dels trets més característics dels catalans, la rauxa i el passar-ho bé, sigui amb qui sigui i on sigui. Folk a annonciado grossimo allo di Vanali. Selon la tradition, chaque couple de danseurs allume d'abord sa lanterne et peut danser seulement tant que la flamme reste allumée et que la lanterne n'est pas consumée. La danse se poursuit jusqu'à ce qu'il ne reste plus qu'un couple, qui sera donc déclaré vainqueur à la fin. Mais aujourd'hui, nous laisserons de côté la compétition et nous allons permettre au couple de changer de partenaire. Avete déjà acceso i vanali? Siete pronti? C'est parti! Sami! Ball de Rams!
Quan refila el cornetí es remou tot l'embalat. Doncs ja se sap què vol dir que el ball de Rams ha arribat. No em faré pas el distret com acostuma a fer algú. Un te'n gasto un duret i et compraré el ram per tu. Un te'n gasto un duret i et compraré el ram per tu. Guarda el ram que t'he donat com si fos el més flairós. I ella et dirà que hem estat avui molt juntets tots dos. Ai Maria, que ets formosa. Tens les calces de saber. Ai Maria, que dichós que jo seria. Ai Maria, si ballessis sempre amb mi. Ai Maria, si et volguessis casar amb mi. Guarda el ram que t'he donat com si fos el més flairós. I ella dirà que hem estat avui molt juntets tots dos. Ai Maria, que ets formosa. Tens les calces de satir. Ai Maria, que dichós que jo seria. Ai Maria, si ballessis sempre amb mi. Ai Maria, si et volguessis casar amb mi. Guarda el ram que t'he donat com si fos el més flairós. I ella dirà que hem estat avui molt juntets tots dos. Ai Maria, que ets formosa. Tens les calces de saber. Ai Maria, que dichós que jo seria. Ai Maria.
œuvre un public aussi vivant, qui Bastia misante come in casa. Mais tout a une fin et awa et aurait des bons pieds. Nous voudrions vous remercier d'être venus si nombreux et nous espérons que vous avez aimé le spectacle que nous vous avons présenté. Et saremo felici assai del Golium in Catalunya, a prossima volta. Nous accueillons toujours avec un grand plaisir toutes celles et ceux qui viennent faire la fête avec nous en Catalunya. Per compie, au mondo di Chacamana, tutti i gruppi che hanno partecipato a sta bella serata, vous aurez l'occasion de les voir tout au long de la Plec Internazionale 2025, organisée ici à Bastia, et per finisce tutti insieme, e viva Festa Major, e viva Catalunya! Efectivament, us tradueixo la mala notícia que ha dit el Capgròs Tardó, i és que, senyores i senyors, tota festa major que comença ha d'acabar, i és moment de dir adeu. Però no sense donar abans un fort aplaudiment a tots els grups que hi han participat i que seguireu veient en aquest Aplec Internacional 2025 i que tot seguit realitzaran el gran tirabol final. Visca la Festa Major i visca Catalunya!
Bye.